6 tahun dulu salah. Anjir, lama banget. Banget. Udah saling kenalan keluarga. Kalau keluarga belum. Selama 6 tahun itu. Iya, saya kalau belum sekiranya belum punya modal buat kayak ngelamar apa, ini kan saya nggak mau Ya ngenalin. Minimal ketemu lah, Nyong. Kalau anaknya ketemu pernah. Sama bapaknya ya minimal Enggak sih. Ketemu, say hello Oh, gitu. kalau saya iya ketemu ke orang tuanya dia. Ah, keluarganya dia yang belum saya temuin mas bapak saya. Oh. Nah, Lu ada ini. Perasaan malu nggak? Ada, Bang. Sekarang gue sih masih malu. Kalau sekarang kan lu udah jadi. Enggak, saya nggak pakai sempak soalnya. Malu mah malu, Bang. Malu mah malu. Iya, tapi kan nah sini pertanyaan gua. Berarti ekonomi dia lebih dari lu. Sebenarnya kagak. Sama-sama aja. Lah, kenapa ada cerita gara-gara lu miskin? Nah, Kan gini, Bang. sama. Kadang masih ada perbedaan apa sih namanya? Apa perbedaan pandangan? Bukan asal laki sama cewek. Genre, genre. Genre. Gender, Oh, gender. Gender. Ya. Apa gender? Apa gender anjir? Apa gender? Perbedaan gender? Ya kan emang beda lu.